通過いたします。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. A train will soon be passing through track number 6. For your safety, please stand behind the yellow line. Thank you.